Hello everyone, welcome to Lao American Lady YouTube channel. Today I am making red curry with Vermicelli noodles or Kow Poon Gai. Okay guys, so as for the noodles, I like to use this brand. The number is just the size of the noodles. I preheat the water and cook the noodles for 13 to 15 minutes. And you want to occasionally stir it, okay guys? And then rinse with cold water until the water is clear and cold. And then put it in a bundle in the strainer. You want to do the noodles, cook the noodles at least an hour or so before you start everything else, okay guys? You don't want the noodles to be kind of watery and runny. You want it to be sticky when you serve, okay? So this brand is the best according to all the noodles that have been purchased for this dish. This is the best one, okay guys? It stays soft for a day and a half to 2 days outside the fridge. But if you do put leftover in the fridge, my best advice is to kind of microwave it for at least a minute before you put the broth in, okay guys? If you have leftover, microwave for a minute. Okay guys, so this is what the noodles look like after it's been boiled for like 14 to 15 minutes and rinse with cold water until the water is clear. And then put it in a thin bundle and overlay each other like that. Now let's begin making the soup. Preheat the pot with at least 1 gallon of water and 1 tablespoon salt. Okay guys, so we're gonna use a lot of salt. We're gonna rub it everywhere on the chickens, especially around and under the wings and thighs. And then we're gonna rinse. We're gonna do this 2 to 3 times, okay guys? Until the water of the chicken is clear. That means the chicken is clean and ready to be cooked. เฮาสิเอาเกลือเนาะพี่น้องใส่เกลือหลายอยู่เนาะเอามาล้างถูทุกซอกทุกมุมแล้วก็สิไล่ประมาณ3น้ำเนาะจนบ่เห็นเลือดเด้อพี่น้อง Okay guys, so I rinse until the water is clear, that indicating that the chicken is clean and it's ready to be in the pot. ล้างแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็ใส่ลงหม้อเนาะ Next, get 3 to 5 stalks of lemongrass. You want to crush or bruise them, and then we're gonna cut in half or 3 inches in length, whatever you prefer. And I have 3 to 5 slices of fresh galangal. If you don't have fresh, just use frozen. It is fine. It gives you the same flavor. And then add those to the pot. เฮาก็ทุบหัวสิไข่เนาะพี่น้องแล้วก็เอาลงหม้อกับหัวขานั่นเนาะ Next, you want to get banana blossoms and peel them out. You want to get rid of all the purple shells or skins. You're gonna peel it until you see the lighter color of the banana blossoms. You must have banana blossoms for Kow Poon guys. If you don't have it, it's okay, but if you can, try to get it. ต่อไปเฮาก็สิเอาหัวปีมาปอกเปลือกเนาะพี่น้องปอกจนเห็นสีขาวนี่แหละ Okay, so you want to get to this color of banana blossoms. You're gonna wash them well before you slice. ล้างเนาะบัดนี้ทุกคน Add 1 tablespoon vinegar and 1 teaspoon salt to the water to prevent the banana blossom from turning brown. ใส่น้ำส้ม1 ช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่เกลือประมาณ1 ช้อนชาหรือว่าบวงกาแฟเนาะพี่น้องแล้วบัดนี้เฮาก็สิมาซอย Next, we're gonna slice the banana blossoms right in that mixture of vinegar water. This will help keeps the banana blossom from turning black or brown guys, just like apples. This banana blossom have acid as well. เฮาก็ซอยเนาะพี่น้องซอยตามความมักเลยเนาะ The secret of cooking pork or chicken blood for the Kow Poon guys on medium-low heat. Put a bunch of lemongrass or gingers or onions or all of the above. Put maybe a few tablespoons of liquors or 1/4 cup of beer. If you don't guys, it's gonna taste and smells really gamey and you can't really eat them, okay? You must do this part. Cook it on medium-low heat. Do not let it boil. If it comes to hard boil, the blood will look spongy and holes. ต้มไฟค่อยๆเนาะพี่น้องมีหัวสิไข่ก็ใส่ลงไปใส่ขิงใส่หัวผักบัวเนาะ
ใส่เหล้าก็ได้ใส่เบียร์น้ำก็ได้พี่น้องมันจังบ่คาวคันบ่ใส่นี่แปลว่ามันเหม็นคาวกินบ่ได้เลยเนาะทุกคน You want to do your best in rinsing out the blood cubes guys rinse it out with cold water set it aside and do keep some water in the bowl as well เฮาก็เอาเลือดมาล้างเนาะพี่น้องล้างจนน้ำมันใสแล้วก็ตักใส่ถ้วยแล้วก็ในถ้วยก็ต้องใส่น้ำอีกน้อยนึงเนาะทุกคน Next you want to skim out all the fat and the foam เฮาก็มาตักฟอดตักน้ำมันออกเนาะพี่น้อง The chicken has been boiled for at least 40 minutes now we're gonna take out the chicken and let it cool down ไก่เฮาต้มประมาณ40นาทีเลยเนาะพี่น้องมันสุกแล้วเฮาก็จะเอาออกมาใส่จานปะให้มันเย็นก่อนเนาะทุกคน While we are waiting for the chicken to cool down we're gonna start working on the vegetables You can de-leaf the mince and then slice the cabbage ในเวลาที่เฮาถาให้ไก่มันเย็นเนาะพี่น้องเฮาก็สิมาซอยผักกะหล่ำแล้วก็มะลิใบสาระแหน่หรือว่าใบมินซ์เนาะพี่น้อง You can use the shredder to slice the cabbage. Cabbage must be thinly sliced, something like this. And then this is how Lao people eat our Kow Poon or pho guys. We have peppers. We're gonna dip with shrimp paste as we eat in a bite, okay? This is the true Lao style. Next, I'm going to pound the chicken in the mortar. You can use food processor. บัดนี้เฮาก็สิเอาไก่มาตำเนาะพี่น้องใครอยากใส่แนวบดก็ใส่ได้บ่เป็นหยังเนาะทุกคนแต่ตำเอามันก็ดีแบบนึงมันก็เป็นแบบบ้านๆเนาะทุกคนไก่เฮามันก็สิบ่แล้วบ่แหลกหลายมันก็สิเป็นเส้นงามเนาะ Okay guys so now we are ready to make the broth so I have the chicken kind of pounded halfway you don't want it to be too fine okay Next I'm going to start working on the chicken feet we're gonna trim out all the nails บัดนี้เฮาก็มาตัดเล็บไก่ออกเนาะพี่น้องตัดออกแล้วเฮาก็สิไปต้มเนาะNext, you want to fill the pot halfway with water, add 1 tablespoon salt and boil the chicken feet for 20 minutes. เฮาข้างหม้อเนาะประมาณใส่น้ำประมาณครึ่งหม้อเนาะพี่น้องใส่เกลือ1บวงสดแกงหรือน้อยลงน้อยนึงเนาะแล้วก็ต้มประมาณ20นาทีเด้อทุกคน Next, rinse the chicken feet with cold water. Do it 2 to 3 times. ต่อไปเฮาก็จะเอาตีนไก่มาล้างน้ำเย็นเนาะพี่น้องล้างจัก 2-3 น้ำแล้วก็ถอกให้มันเสด็จน้ำเนาะ and then keep it in the drainer guys these are the ingredients and seasoning that I'm going to use to make the broth 1 carton of 33.8 fluid ounce of coconut milk or coconut cream the cream is thicker than the milk Thai red curry paste okay we're not gonna have exact measurement guys I'm just gonna go by the look of the broth and the way it tastes okay แม่บ้านสิบ่พองเด้อพี่น้องแม่บ้านสิไปนำแบบความรสชาติและก็ความเข้มข้นของซุปเนาะ Next key ingredients is Korean pepper flakes without seeds. This will make your broth looks vibrant red. That oily delicious looking broth guys. อันนี้มักเผ็ดเกาหลีแบบบ่มีเมล็ดเนาะพี่น้องมันสิพาให้น้ำข้าวปุ้นเฮาแดงงามเป็นตาแซ่บนะพี่น้อง This pork blood will also go in the soup or the broth as well, guys. And then the next ingredients are at least 10 calf lime leaves. The more the better. I have 1 stalk of lemongrass. I wish I have 4 or 5. Crush and then cut. หัวสิไข่เหลือแต่หัวเดียวเนาะพี่น้องแม่บ้านก็ทุบแล้วก็ตัดเนาะ And then I have maybe 6-7 slices of galangos, fresh galangal. If you don't have fresh, you can use frozen or dried. And 1 tablespoon shrimp paste. And then salt, sugar, MSG, chicken powder, and fish sauce of your choice. I'm not going to measure the amount of the seasoning, guys. We're gonna go by the taste and the look of the broth, okay?เครื่องปรุงก็มีกะปิเกลือน้ำตาลแป้งนัวผงไก่น้ำปลาเนาะพี่น้อง Next you want to preheat the wok on medium high first shake the coconut milk or coconut cream I'm going to use little at a time guys เฮาก็เปิดไฟข้างหม้อข้างเนาะพี่น้องแล้วก็น้ำกะทินี่หัวกะทินี่เฮาก็ต้องสั่นมันซะก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็ใส่ทยอยใส่เทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะพี่น้อง
In the past, there was a lady asking me on my clip what's the difference between coconut milk and coconut cream. So coconut cream is the most concentrated part of coconut cream, guys. Kind of like half and half if you compare to milk. And coconut milk, it's lighter version. It's kind of like vitamin D or 2% milk. Next, I'm adding about half cup of red curry paste. That's because of my portions of the broth or the soup. แม่บ้านใส่ประมาณครึ่งถ้วยตวงของเครื่องแกงเผ็ดเนาะพี่น้องเพราะว่าแม่บ้านอยากให้มันเข้มข้นและก็ให้มันสีแดงงามดีแล้วก็เพราะว่าปริมาณที่แม่บ้านสิจะเฮ็ดน้ำซุปนี่มันก็สิหลายหน่อยนึงเนาะทุกคน Next, stir it really well. Make sure you keep it on medium heat, guys, not high, okay? อันนี้เวลาเฮาเคี่ยวเฮาก็ใส่ไฟปานกลางเนาะพี่น้องบ่ต้องใส่ไฟแห้งGradually add the coconut cream a couple times and then stir. Okay guys, I had to move to my outdoor kitchen because the gas is not as strong as this one. Now you want to add shrimp paste. About 3 tablespoons, 1 teaspoon MSG. Next, add about 1 tablespoon salt ใส่เกลือเนาะพี่น้อง1บวงสดแกงหรือว่า1ช้อนโต๊ะเนาะพี่น้อง Hey guys, I have never done this before. This is my first time.If I add coconut milk in there, why not coconut oil? It's good for you anyway. ใส่น้ำมันมะพร้าวนะพี่น้องในบ้านบ่เคยใส่แต่ว่าคันเฮาใส่กะทิเป็นหยังครับสิใส่น้ำมันมะพร้าวบ่ได้เนาะทุกคน It smells really good, guys. The coconut milk has been kind of reduced right now. It smells so good. You can't even smell shrimp paste or fish sauce. At this point, I'm going to turn off the heat.หมดแก๊สแล้วพี่น้อง Okay guys, gonna add this to the broth. You can wait for the pot to boil or just add right now, okay? This stuff, guys, that I just saute outside, okay? I'm gonna add this to the pot. Reheat the pot on medium-high heat and add all the chicken mixture right in the pot, and then add the chicken feet as well.เฮาก็เปิดไฟปานประมาณไก่ปานกลางนิดนึงเนาะพี่น้องแล้วก็เอาไก่ที่เฮาขัวลงแล้วก็เอาตีนไก่ลงไปต้มใส่
Next, I'm adding 1.5 tablespoon chicken powder to the broth ใส่ผงขนอลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งเนาะพี่น้องหรือว่า1บวงสดแกงครึ่ง It's so good guys แซ่บเด้อพี่น้องซีมลงแล้วเนาะขาสดมีเลือดหมูแล้วก็มีตีนไก่ Okay, now turn off the heat. Okay guys, so now let's plate. Ready to serve. This is how Laotian people eat it we dip the pepper with shrimp paste. And then the sticky vermicelli noodles. You don't want to get the dry one, okay? Sticky like this for this dish. ข้าวปุ่นมันมีแบบเหนียวแบบมันแห้งๆนิดนึงบ่แซ่บเนาะพี่น้องตัวนี้แซ่บมันเหนียวดี For this kind of noodles, you don't want to add a lot of broth, guys. Just halfway because we're gonna fill it up with fresh veggies, okay, guys? Now we're going to add vegetable of your choice. I have banana blossoms, cabbage. You can use white and purple or one of each or both. Bean sprouts and then mince. And this is how Lao people eat it, guys, with fresh peppers dipped with shrimp paste. This is the best type of noodles to serve during spring and summer, guys, because of the fresh vegetables. It smells so delicious. The coconut scent is everywhere in the house. I hope you enjoy this recipe, guys, and stay safe.